Une fille m'avait donné un OS50K. Une deleted user. Oh my god, regardez, reçu. J'ai reçu un OS50K par une deleted user. Mais en fait, elle est que niveau 6 et elle a eu un OS50K. Bah, je n'ai rien compris du tout. Et voilà, regardez, elle m'a donné aussi ça. Oh my god. Bah voilà, c'est un peu la fin de cette vidéo. Je voulais vous montrer que ça. Bye.